Si vous serrez les dents pendant la nuit, si vous grincez des dents quand vous dormez, ça s'appelle le bruxisme. Vous pouvez contrer en fait et lutter contre le bruxisme avec l'acupression. Le premier point va se situer sur le méridien de l'estomac au niveau de l'angle de la mâchoire. C'est le point ST6 estomac. En fait, quand vous allez serrer les dents, il y a un muscle saillant qui apparaît à ce niveau. C'est le point. Vous allez masser ce point sur les deux côtés pendant 1 à 2 minutes avant de dormir. Le deuxième point va se situer sur le méridien de l'intestin grêle. Ça va être juste devant le tragus, sur la petite dépression qui s'ouvre quand vous ouvrez la bouche, à ce niveau-là. Le troisième point est situé sur le méridien de l'intestin grêle. En fait, ça va être sous la pommette, aligné avec l'extérieur du bord du nez. Donc, sous la pommette. Vous allez faire en fait ces points de pression avant de dormir et vous me direz la différence.